Hi guys, it's Samia Ja. So antwambia undifusa kodi mapanga withdraw bwanji zinthuzi, it's a scam. It's not a scam. Antwambia mbia yanda drama. Antwambia yanda drama. Ma $100, ma $50. Anyway, nisajulisa zoyankhula pano. Ndeno antwambira kufusa. Tamia, how can we withdraw this money? Janchani. So neneyo panopa zinthuzi ndikuza ni step by step. Kumalo kunoku palibe banki yomwe ungapange withdraw ndalama izizi. Umachita kugulitsa kwa ma crypto traders. Okay? Zama cryptocurrencies umaye kunoku anthu ambiri sazimvetsa. Komano ndikuwuzani mmene mungapangire withdraw kuti niyo mulandire makwacha ma coins anuwo muwagulitse kwa munthu yemwe ine mamudziwa. Ndiyeno apapo tiyankhulaneni how to withdraw ma coins ya Hamster Combat omwe tapanga. Number 1, mukapita ku game ya Hamster Combat kuja, mukapita ku game kuja, mudine apa. Mabaona? Mukadina pamene popo ikutengani uku. Kenaka papa mudina pomwe alemba withdraw pa. Ndiye mukapita pa withdraw ikutengani umenewe. Ndeno ambiri ife option yathu inali ya EBI exchange, as you can see here. I don't know if you can see this in your account. Komano if you can see this in your account, ndoti you are safe. Ndiyeno mukadina papa pape, mukadinapo ta ikumakutengani uku. Ndeno apapa, these are my tokens, ma tokens anga ndamenewa. Nanunso ndoti ikuonetsani ma tokens anu kuti ndi angati. Komano, the problem with this EBI exchange wallet alindi mavuto ka ma network yawo ka chani. As you can see here, akupepesa. We are working on chani to manage the heavy traffic from millions of users. Ndiye akuti wina lese mwali ndi vuto yalandira 50,000 ABI points andira ma points azopepesera ifo ndi anthu ambiri alusa. Ndeno mukaondola ma options amene ndakuwuzaniwo mukadina pa withdraw apa account yanu ngati pali akaka chonchika ndikuti you are safe. Ndikuti mudikireso kuti ABI exchange ikonze makina awo akonze bwinobwino kena kundipangaso video on how you can claim your money. As you can see here, anthu ambiri akupanga complain. It's very strange that ABI has removed chanchani. They are working on it. If only like anthu ambiri mbiri, I don't know kuti applications yawo kazurano meneko, I don't know. Komano, be patient. Be patient. Ineyo ndilongosola madongosolo ma steps, step by step. The step yoyamba ndimeneyi. Make sure kuti mukaloga mu game ya Hamster Combat ja, make sure kuti akaka kali on kali chonchi mene zililimu. Kena kono ndipanga video ina on how to withdraw your money and have your cash.